Ӕхсӕзӕм ахуыр. Шестой урок. Курдиат мӕм ис. У меня просьба. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как узнать, искал ли вас кто-нибудь, как попросить разбудить вас, как уточнить время, как попросить заказать такси, как попросить принести ужин в номер. Но чтобы все это вы смогли правильно сделать, вам нужно выучить слова и выражения. Мам. Ко мне, у меня. Дӕгъӕл мӕм ис. Ключ у меня есть. Дӕумӕ. К тебе, у тебя. Дӕумӕ дӕр ис дӕгъӕл? У тебя тоже есть ключ? Курдиат, курдиӕттӕ. Просьба, талант. Дӕумӕ мӕм ис курдиат. У меня к тебе просьба. Ничи. Никто. Ничи мӕ агуырдта? Меня никто не искал. Мӕ. Мой, моя, мое, мои, меня. Алан мӕ хоны кафемӕ. Алан меня приглашает в кафе. Агурын. Искать, требовать. Ничи дӕ агуырдта. Никто тебя не искал. Сахат, сахӕттӕ. Час, часы. Цал сахаты у? Который час? Райсом. Завтра, утро. Райсом ме мбалмӕ цӕуын. Я завтра иду к своему другу. Райхъал кӕнын. Разбудить. Райсом мӕ райхъал кӕн. Разбуди меня завтра. Кӕцы? Который? Какой? Кӕцы уаты цӕрыс? В какой комнате ты живешь? Ӕмбал, ӕмбӕлттӕ. Товарищ, друг. Ды хорз ӕмбал дӕ. Ты хороший друг. Ӕххуырсын. Нанимать, заказывать. Такси мын баххуырс. Закажи, найми мне такси. Такси, такситӕ. Такси. Такси нын баххуырс. Закажи нам такси. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Если можно, то... Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мын дӕгъӕл ӕрбахӕсс. Если можно, то принеси мне ключ. Ӕхсӕвӕр, ӕхсӕвӕртӕ. Ужин. Ӕз ӕхсӕвӕр хӕрын. Я ужинаю. Ӕрбахӕссын. Принести. Цай нын ӕрбахӕсс. Принеси нам чай. Чъири, чъиритӕ. Пирог с начинкой. Чъири дӕ хъӕуы? Ты пирог хочешь? Карст. Разрезанный, скошенный кусок. Чъирийы карст мын рахӕсс. Принеси мне кусок пирога. Хъусын. Слушать, слушаться. Алан, ӕз дӕумӕ хъусын. Алан, я тебя слушаю. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Спросить о времени можно так. Цал сахаты у? Который час? Рӕстӕг цас у? Сколько времени? Ответить можно так. Ӕртӕ сахаты. 3 часа. Ныртӕккӕ у 3 сахаты. Сейчас 3 часа. Направление действия выражается существительным с окончанием Мӕ. Ӕз ме мбалмӕ цӕуын. «Я иду к своему другу». Ды де мбалмӕ цӕуыс? Ты идешь к своему другу? Мах Стамбулмӕ цӕуӕм. Мы едем в Стамбул. Сымах Мӕскуымӕ цӕут? Вы едете в Москву? Если вы хотите попросить заказать вам такси, следует употребить такое выражение. Дӕ хорзӕхӕй, такси мын баххуырс. Будьте добры, закажите мне такси. С глаголом Кӕнын могут образовываться сложные слова. Например, райхъал кӕнын, разбудить, дзӕбӕх кӕнын. лечить. 5 сахатыл мӕ райхъал кӕн. Разбуди меня в 5 часов. Дохтыр дзӕбӕх кӕны Аланы. Врач лечит Алана. Приставка Ӕрба обозначает направление действия говорящему. Къофи мын мӕ уатмӕ ӕрбахӕсс. Принеси мне кофе в комнату. Суардон мын ӕрбахӕсс. Принеси мне минеральную воду. Посмотрите видеофрагмент и послушайте диалог. У Ремзи есть друг в Осетии. У них назначена встреча на утро. Ремзи просит администратора разбудить его рано утром. Дӕ бон хорз. Ничи мӕ агуырдта? Ӕгас цу. Нӕ, ничи дӕ агуырдта. Курдиат мӕм ис дӕумӕ. Хъусын дӕм. Дӕ хорзӕхӕй, райсом ма мӕ 7 сахатыл райхъал кӕн, ме мбалмӕ цӕуын. Табуафси, кӕцы уаты цӕрыс? 10-ӕм уаты. Хорз. 10-ӕм уат 7 сахаты. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мын райсомы 8 сахатмӕ такси баххуырс. Хорз. 8 сахатмӕ такси баххуырсын. Бузныг. Ӕхсӕвӕр дын дӕ уатмӕ бахӕссон? О, чъирийы карст ӕмӕ мын цай ӕрбахӕсс. Хорз, ныртӕккӕ. Стыр бузныг. Читайте и слушайте диалог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Дӕ бон хорз, ничи мӕ агуырдта? Ӕгас цу, нӕ, ничи дӕ агуырдта. Курдиат мӕм ис дӕумӕ. Хъусын дӕм. Дӕ хорзӕхӕй, райсом мӕ 7 сахатыл райхъал кӕн, ме мбалмӕ цӕуын. Табуафси, кӕцы уаты цӕрыс? 10-ӕм уаты. Хорз, 10-ӕм уат 7 сахатыл. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мын райсомы 8 сахатмӕ такси баххуырс. Хорз, 8 сахатмӕ такси баххуырсын. Бузныг. Ӕхсӕвӕр дын дӕ уатмӕ бахӕссон? О, чъирийы каст ӕмӕ мын цай ӕрбахӕсс. Хорз, ныртӕккӕ. Стыр бузныг. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. Личное местоимение второго лица единственного числа Ды «ты» в направительном падеже отвечает на вопрос кӕмӕ «к кому» и имеет полную форму Дӕумӕ «к тебе» и краткую форму Дӕм «к тебе». Ӕз дӕумӕ дзурын. Ӕз дӕм дзурын. Я к тебе обращаюсь. Мах дӕумӕ цӕуӕм. Мах дӕм цӕуӕм. Мы к тебе идем. Местоимение первого лица единственного числа Ӕз «я» в направительном падеже имеет полную форму мӕнмӕ «ко мне», «у меня» и краткую форму Мӕм «ко мне», «у меня». Мӕнмӕ ис иу сом. У меня есть 1 рубль. Иу сом мӕм ис. 1 рубль у меня есть. Полная форма Мӕнмӕ выносится в начало предложения, если логическое ударение в предложении падает на местоимение. Краткое местоимение дополнение занимает вторую позицию с начала предложения после первого слова или словосочетания. Местоимение первого лица единственного числа Ӕз «я» в родительном падеже имеет полную форму мӕн «меня», «мой» и краткую форму Мӕ «меня», «мой». Мӕн ничи агуырдта. Меня никто не искал. Алан мӕ нӕ агуырдта. Алан меня не искал. Глагол Агурын «искать» в прошедшем времени имеет форму агуырдта. третье лицо единственного числа. Ничи мӕ агуырдта. Меня никто не искал. Олег дӕ агуырдта. Олег тебя искал. Аныхас кӕнӕм. Чи мӕ агуырдта? Кто меня искал? Де мбал дӕ агуырдта. Твой друг тебя искал. Продолжайте. Цал сахат у? Который час? Рӕстӕг цас у? Сколько времени? Райсомы авд сахаты. 7 часов утра. Боны дыууӕ сахаты. 2 часа дня. Ӕхсӕвы иу сахат. Час ночи. Изӕры аст сахаты. 8 часов вечера. А теперь выполним упражнение. Прочитайте задание к упражнению. Послушайте и прочитайте образец в рамочке. Затем выполните каждое упражнение вслух дважды. Первый раз опорой на текст упражнения, второй раз без опоры. Попросите разбудить вас утром в определенное время. Дӕ хорзӕхӕй, райсом мӕ ӕхсӕз сахатыл райхъал кӕн. Хорз, райхъал кӕндзынӕн. Спросите кого-нибудь, в какой комнате он живет. Кӕцы уаты цӕрыс? Фӕндзӕм уаты. Попросите заказать вам такси. Аст сахатмӕ мын такси баххуырс. Хорз, баххуырсдзынӕн. Побеседуйте с администратором гостиницы. Ӕхсӕвӕр хӕрыс? О, хӕрын. Цы дын бахӕссон? Чъирийы карст ӕмӕ цай. Хорз. Побеседуйте друг с другом. Ничи мӕ агуырдта? Хъазбег дӕ агуырдта. Учим осетинские пословицы. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Кӕй уӕрдоны бадай, уый зарӕг кӕн. В чьей телеге сидишь, его песню и пой. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.